Io. Au kalasi 6 na 1968. Kalasi 6 mai Delainamasi Government School. Ia. Ia, kemuni se tiko mai na vula. E? Ia. Niu na vosa vei kemuni, au na via vosa ga na vakatagedegede ni bula au bula mai kina. Ia. Ba, keda na iTaukei, levu vei keda da bula mai na koro. O yau, au bula mai na koro, mai Tubou, Lakeba, Lau. E lima na yabaki noqu tiko mai kea, niu se sucu mai. 1957. Io. Ki na 63, au tiko kina yanuyanu o Lakeba. Io, sega kina na motoka, sega kina na waqavuka. Io, tu sara tu ga vua na koro. Bula vua na koro. Io, au raica tu mai, qo au nanuma lesu. Gauna vinaka ni bula. Ia da raica na gauna oqo, gauna dredre tiko ni bula na gauna ya. Noqu qase, qase ni vuli. Noqu tinaqu, tui vale. Ia. Keimami se, kevaka kece ga na iTaukei, sega ni dua e levu nona ilavo. Lailai noda ilavo. Da bula tu, da bula tu ga na veisusugi, vei ira na qase. Sa oti ni 1963, au qai biuta mai, keitou biuta mai, me keitou mai qase voli na Nasinu Teachers College, noqu qase. Mai qase ni voli. Au biuta mai kina, au sa keitou qai lako mai i Suva. Io. E ono na yabaki noqu vuli tiko meu yacova na kalasi ono e Delainamasi. Kalasi dua, kalasi rua, kalasi tolu, kalasi va, kalasi lima, kalasi ono. Ono na yabaki. Kemuni sa ono na yabaki nomuni vuli tiko, e? Oi. Vinaka. Ia. Dua na ka au na kerea vei kemuni, ko ni vinakata mo ni toso vinaka nomuni bula mai muri. Au kila ni na vakarau ni nomuni bula. Dau kaya tu, first 5 years nomu bula is very important. Dua na ka mo dou vakarorogo vakalevu vei rau na nomu itubutubu, oya o na kei ta. Laveliqu era dau vakarorogo vei nodra na kei ta. O, se vaka e lailai toka, e. O sa qai levu mai. E ni sa vosa vei iko na kei ta me vakamuri. E? O cei dau vakamuria na nona vosa o na kei ta? E so e sega toka ni dau laveliga. O kemudou na sega ni laveliga, e cava dou sega ni dau vakamuria kina na vosa nei na kei ta? Dou vosa. Au kila i koronivuli dou vosa vaqo, neitou gauna, ni sa vosa vaqo, tabu sara na taro ni qasenivuli. Galu tu ga. Ko levu nomu taro, e a vuka mai dua na duster vei iko. Keimami neimami gauna ya, keimami se via tara kina veika na kuitaki. Kemuni sa kalougata, sa sega na veika na kuitaki? A? Sa sega. Io. Io. O cei dau bea i vale? Sega ni dua. Ni na vosa. Baleta ke ni via toso yani nomuni vuli mai na kalasi ono lako cake, ni na lako cake na secondary school, mo na via lako sara university, mo na vakaukauwataka na yalomu mo dou taro. Ia, au a bula tale ga mai na bula vaqori e Viti. Da galu tu ga. Vosa mai o qasenivuli, o galu tu ga. Ia ni sa na toso nomu vuli na secondary school, university, o iko mo dou lomatarotaro na veisau. Ko na ya mo dou, e dua noqu taro, o cei so na, ni sa bau kila tu na ka ni via cakava ni gauna ni na tubu cake mai kina? A? Ia cava ni, o, na taro vei kemuni, o, na marama. O koya e liu, ni via cava. Ni kua ni madua, ni tukuna mai. Se o kila, se o se bera ni kila tu. O, i karua, koya e galu. Cava o na via cakava, o na via nasi, vuniwai, sotia, ovisa, se via loya, se cava, o, se via mai president i ke, se o via turaga ni lewa vata kei au, se o marama ni lewa. E, cava ni vinakata? A? Loya. O, levu nomu ilavo. Ia, naba tolu, cava ni vinakata? Flight attendant. O, sega ni rerevaka na vuka o koya. Naba va, ni vinakata na cava? Pu, vinaka, vinaka. Vuniwai ni tamata cava? Vuniwai ga. Vinaka vakalevu. Io. Pilot. Vinaka, vinaka. Ia na levu nomu ilavo. Io. Cava? Captain ni cava? Waqa se mataivalu? Captain of a ship. Sega ni rerevaka na soko. Oi, vinaka, vinaka. Io. Cava ni vinakata? Vuniwai. Vinaka. Io. Cava ni vinakata? Flight attendant. Oi, na levu nomu vuka wavoki veiyasai vuravura. Vinaka. Cava ni vinakata? Se o kila, se bera ni o kila. So vananuma tu ga na ka ko vinakata kitaka. A? Vuniwai. Vuniwai? Vinaka vakalevu. Vinaka. O kemunu? Au sega ni rogoci iko. Pailate, vinaka, vinaka. O koya tarava? Vuniwai? Vinaka. Pailate. Raica, pailate, vei dua ga vei kemudou na tiko i liu via loya. Io, kena voto cau ra via pailate, ra via flight attendant, ka kece. Vinaka. Marau sara vakalevu vei kemudou na toka i liu ni dou sa vakasamataka tu na ka dou vinakata. Ia, vinaka. Ia. Ia, ni sa yacova na kalasi ono, sa ono na yabaki nomuni vuli tiko. Ia, sa qai kena itekivu ga ya. Ia, ena via yacova tale vitu na yabaki nomu tiko na secondary school. E? Dua na ka au na tukuna vei kemuni. Na gauna oqo sa levu na vei kemuni na gone na raica na television, na lako na koya oqo. E? Io, dua na ka au tukuna vei kemuni. Kalougata o koya e vakarorogo vei tinana kei tamana, kei ira koya e vakarorogo vei na qasenivuli. Io. Kena ibalebale, ni o sa vuli tiko, mo tamata dau vakarorogo. Baleta o ira oqo, qasenivuli, era veivakavulici, era vakavulici iko, vakavulici iko mo nomu vakatagedegede ni vuli me lako vinaka, me rawata kina na ka dau kaya tiko qori. Vuniwai, flight attendant, lawyer, kavetani ni waqa, ka kece. Ia, ka kece mai na vakarorogo ga. Ia, vakarorogo, talairawarawa. Kua ni dau be. Ni o na be, o na raica nomu toso na viavia dredre. O ira dau vakarorogo, e dau dodonu na gaunisala era rawata, point A to point B. Iko dau be, ena viavia vaka tiko zigzag. O na lako qo, cumu tale na lako qo, cumu tale na lako qo, cumu tale na lako qo. Sa qo lako, reach point B. E? Tiko na kena vinaka, tiko na kena ca. Kena vinaka, nomu life experience, na ka iko ka ena, kena vosataki vavalagi, shape your character. Io. Kemuni se, e dua na, au dau noqu rai lesu. O cei qo mai Lau? Oi. Io. Vinaka. Ni vosota, au na tukuna ga vei iko na ka keimami dau tukuni vei kemuni se gone lalai. Keitou se gone lalai mai vale. E mai ka lailai ga sa ra tukuna tu mai na qase. Vuli vakaukauwa, sega na qele i Lau. Vuli vakaukauwa. Nomu qele ga nomu vuli. E? Ko na ya. Ia, sega ni kena ibalebale kemudou tiko e Viti Levu, levu mudou qele, sega ni kena ibalebale mudou kua ni vuli vakaukauwa. Dou vuli tale ga vakaukauwa. Vakakina e Vanua Levu. Vuli vakaukauwa. Na vuli na kabakaba. O na kaba kina. O rawa ni lade mai ra, lade i cake. Na vuli ga na solia vei koya. E. Ko na ya mo dou vakarorogo, vakarorogo sara vei qasenivuli, kena levu taucoko. Ka ga tukuna mai o qasenivuli, vakarorogo na ka ra tukuna. Dou vakarorogo. Me yaco i vale, vakarorogo vei na kei ta. Yaco tale ga vei tua kei pu. Vakarorogo vei ira. Ena toso rawarawa kina nomu bula. Ia, kena vosataki vavalagi, easier said than done. E? Baleta levu vei keda dau vakabebe toka, toka vei keda na vakabebe. Kaya mo na mai savati na village ni sa oti na vakasigalevu se vakayakavi. O via side step toka. E. Ia. Ia, niu sa vitu na yabaki na secondary school, kemudou na via pailate, nomudou via kapiteni waqa, via loya, via vuniwai. Sa na levu sara nomudou vuli. Ia na sega ni rawa ni vuniwai me vaka ni yacova ni sa va degree. E vitu na yabaki na secondary school. Sa se bera na rawata na vuniwai. Ia sa na pasitaka na vitu na yabaki na secondary, sa na qai lako university. Io. Na bula e vaya, ke o via toso, vakarorogo, vuli vakaukauwa. Vosa vavalagi mo tiko vinaka kina. E? Dina au vosa tiko vei kemuni vakaitaukei. Ia ni o sa ciciva na sala ni vuli. Na textbook taucoko, e levu na textbook e English. E, o iko mo understand taka na English, se bera ni o access taka na kila e tu na ivola. Kena ibalebale, wili vola vakalevu. Au kila sa lako mai na gauna oqo, sa au raica levu na gone, sa e yaga tale ga oqo. Baleta nomuni gauna kemuni sa na vagataka na laptop, na computer ka vaya. Na kena gauna oqo. Vulica, ena yaga vei iko. Baleta keitou na gauna keitou lako kina university keimami se volavola. Se bera oqo. Gauna oqo sa lako. Vulica, lako vinaka vei iko, me rawa vinaka kina nomu vuli. E. Ia, ke lakolako o sega ni o dau vakarorogo. A levu na ka na yaco vei iko, na kuita, neitou gauna. Rawa ni o sega ni rawata nomu veitarogi, so vei kemuni na lutu. E? So vei kemuni na repeat. Ia, baleta na sega ni vakarorogo. Ia, baleta ni o sa lutu, sega ni kena ibalebale mo give up. Sasaga tu ga, sasaga. Ia, na sega ni rawata dua na ka, e vakavulici iko tiko ya. Na veileqa taucoko o sotava. E veivakavulici tiko na leqa ya, ma e dua na ka cala o kitaka. Tovolea mo raica, tovolea mo vuli mai kina, kua tale ni lakova tale. Io. Au vaka kina. Noqu lako ina secondary school, vaka ni sa varau lakova. Lai form 1 to form 7. Ia, e na gauna ni veitemaki vei kemuni, na gone vuli. Form, sa tekivu na form 1, ni kalasi ono tiko qo. E? E. Form 1 to form 7, na gauna ni veitemaki ya. Ia ni vuli vakaukauwa, na cava ga ni cakava, kua ni o biuta nomu vuli. Io, baleta na vuli e vaqo, ni sa lako na form 1, ka kece o vulica na form 1, stepping stone to form 2. Na form 2, stepping stone to form number 3. Form number 3 is stepping stone to form number 4. Form number 4, stepping stone to form number 5. Form number 5, stepping stone to form number 6. Form number 6, stepping stone to form number 7. Ke o via vaqaseqase ena form 3, na lesoni na maths, na science, ka vaya, o na mistaka. Ke o via qai lai catch up na form 2 se form 3, sa leqa, sa na lutu behind. Because you sini study taka vinaka na form 3. Au talanoa vei kemuni baleta na ka e yaco vei au. Au dua na tamata bese toka mai QVS. Au tukuna vakadodonu vei kemuni. Baleta mo ni vuli mai kina. Sini au tukuna yani ya mo ni vakamuri au. Ia, o yau dua na tamata dau qito na gauna dau lako mai kina science class. Ia. Gauna ya na gauna qai dau lako mai neitou qasenivuli, au sa tukuni meu lako i tuba. Meu kua ni vuli, oti sara na kalasi sa qai au kacivi tale mai. Nanuma tiko o yau ni ka dokai. Na so vei kemuni na yaco vaya. Au nanuma tiko o yau ni ra na, o ira noqu friend na form 3. Au vaka na terror. Kila, vaka tiko vaya. Io. Vaka tiko meu qoroi. Noqu vakabesebese, noqu qito wavoki loma koro. Dua na leqa. E leqa kina na science. O qai via lai catch up na form 2, form 3, form 4, sa sini rawata. Io. Ko na ya mo ni kua ni kitaka. Dou vakarorogo vei ira na qasenivuli. Me slide vinaka nomu ka. Ke vakabibi vei kemudou na via vuli vuniwai, kemudou lako na science. Dou vakarorogo vinaka. Every step of the way. For the next 7 years, vakarorogo. It's build na nomu toso. Kemuni na vuli vuniwai, na levu nomuni ka, mo ni kaukauwa nomuni vuli na science subject, biology, chemistry, ka kece vaya, maths. Io. Na kemuni na loya na via vinaka na social science, na ka vaya. English, maths. Io. English very important. But na law, it's English, man. How to interpret, grammar, interpretation. Na, ia ni sa oti mai nomuni secondary school, ni sa na qai lako ina, kemuni na via tosotaki na professional ka, ni na qai lako na university. University dua tale na tabana tale. Ia, so qo i Viti sa levu na university. Keitou neitou gauna, koya via vuli lawa lako i New Zealand, Australia, England. Ia. O kemuni lako vaqo i valagi, culture shock tu mada ni mai yaco ni kea. Ia. Matai mada. Keitou 1977, keitou vakau kece i New Zealand me keitou lai vuli lawa. Ia. Matai ni siga mada kau mai na keitou kakana, kena ilavo ni kakana pateta, sini matau vei keitou. Keitou nanuma baleta ni sa matau tu ga na dalo, na rourou, na ika, na ka kece. Sa lako mai na kena kakana, sa vakanananu sara mai vale. Ia. Kemuni kalougata sa levu tu na koronivuli ni lawa sa tu mai Viti. Vuniwai, ke o ni via toso sara, na lako i valagi o na lai vuli mai kina. Mo lai kauta mai na kila, mo ni mai veiqaravi kina i Viti, me vinaka kina o Viti. Ia. E vaka toka vaya na bula, e? Na kena iwali ni bula na vakarorogo. Vakarorogo vei ira na qasenivuli. Vakarorogo vei ira na counsellors i secondary school. Vakarorogo vei ira na veitavulici ke sa via lako i university. Kua ni dau bea vakalevu. Mo nanuma tiko, na gauna o sa vuli tiko kina, mo nanuma, kua ni nanuma, mo guilecavi ira na nomu itubutubu. O na kei tara. E baleta rau qo, rau sasagataka nomuni vuli. Kua ni dau talaidredre vei ira na qase. Baleta e dua sara na gauna lekaleka o na raica tiko kina nomu na kei ta. Ni kaya toka. Na yaco dua na gauna era sa na biuta na vuravura me sa ra lako yani. Na nomu vakarorogo vei ira ena lai vinaka kina nomu bula, na vinaka kina nomu vuvale, nomu sa lai vakavuvale, o na vinaka kina nomu qaravi ira na nomu vuvale o sa tekivu. Sa na yaco toka i kea na noqu vosa, au na solia vei kemuni na galala mo ni taro mai vei au. Taro ga na ka ni via taro. Dua tale.